Herkese merhaba. Yine bir sabah yürüyüşüne çıktık. Bu videoda sadece Moka ve doğayı göreceksiniz. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhun Sezer Coşkun. Bu videoda 3 yaşındaki Rottweiler'ım Moka ile bir yürüyüş yaptık. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu videoda hem Moka ile ilgili bazı şeylerden bahsedeceğim hem de köpek sahiplenmek isteyenler için faydalı bilgiler paylaşacağım. Daha önceki videolarımda sizlerden birçok soru gelmişti. Bir yandan onları da bu videoda yanıtlamak istiyorum. Rottweiler'lar güçlü ve asil hayvanlar ama aynı zamanda inanılmaz sevgi dolu canlılar bence. Moka ile geçirdiğim her an köpeklerin insanların hayatına ne kadar neşe kattığını bana hatırlatıyor. Köpek sahibi olmak psikolojik olarak insanı gerçekten oldukça rahatlatıyor. Bilimsel çalışmalar bile köpeklerin insanların stresini azalttığını, ruh halini iyileştirdiğini gösteriyor. Mesela ben Moka ile yürüyüşe çıktığımda bütün günün yorgunluğunu onunla beraber bırakıyor gibiyim. Onun meraklı bakışları, bana kuyruk sallayışı, sanki hadi patron her şey güzel olacak diyor gibi geliyor ve bu beni oldukça güne motive ediyor. Sizce köpekler bu şekilde bir sihir taşıyor mu? Sizin de evinizde baktığınız farklı bir evcil hayvanınız ya da köpeğiniz varsa günlük hayatınıza etkisini yorumlarda paylaşırsanız mutlu olurum. Sizlerden gelen sorulardan biri köpek bakımı için ne tür bir karaktere sahip olmak gerektiğiydi. Bence en önemlisi köpek bakımı için sabırlı olmak gerekiyor. Özellikle Moka gibi büyük bir ırk köpek bazen enerji dolu oluyor, bazen de oldukça inatçı olabiliyor. Eğer sabırlı değilseniz ve sabırlı olamıyorsanız onunla anlaşmanız oldukça zorlaşabiliyor. Diğer önemli bir özellik ise sorumluluk. Köpeğinizin yemeği, sağlığı, egzersizi, eğitimi, bunların hepsi köpek sahibi olarak sizin omuzlarınızda. Ayrıca sevgi ve bağlılık da olmazsa olmaz. Moka ile geçirdiğim her an ona olan sevgimin ne kadar güçlü olduğunu hissettiriyor bana. Ama dürüst olmalıyım, bazen de o koca patileri ve büyük cüssesiyle üstü başı batıkken, çamurluyken benim sabrımı sınamıyor değil. Önemli olan şey şu, siz köpek sahibi olmak isteyen arkadaşlar, bu sorumluluğa hazır mısınız? Bu kadar sabır gösterebilecek misiniz? Rottweiler gibi büyük ırk köpekler enerji seviyeleri oldukça yüksek hayvanlar oluyor. Moka'yı izlerken fark etmişsinizdir. Bu yürüyüşler onun için hem fiziksel bir ihtiyaç hem de zihinsel bir ihtiyaç. Aslında şöyle de diyebiliriz. Evinizin bir bahçesi varsa yani ona ayırabileceğiniz, onun kendi hayatını geçirebileceği büyük bir alanınız varsa onun sağlığı ve ruhsal durumu için oldukça faydalı bir katkı sağlamış olacaksınız. Tabii Moka gibi köpekler şehirde, apartmanlarda da yaşıyor. Burada önemli olan birinci kriter onun enerjisini günlük olarak yürüyüşlerde ya da burada izlediğiniz gibi doğayla ilgili yaptığınız etkinliklerde atabiliyor musunuz? Bu önemli. Eğer vaktiniz kısıtlıysa büyük bir ırk köpek beslemek sizin için oldukça zorlayıcı olacak. Tabii büyük bir köpek, işte Moka gibi bir cins sahip olmak istiyorsanız bunun için belli başlı fedakarlıklar yapmak gerekiyor. Ama günün sonunda benim fikrim buna değiyor. Diğer sık sorulan sorulardan bir tanesi de köpek bakımının masraflı olup olmadığı. Yani burada dürüst olmak gerekirse evet, biraz masraflı. Büyük bir köpek fazlasıyla gıda tüketiyor ve kaliteli mama yedirmeniz gerekiyor. Onun özellikle sindirim sistemi için. Aşıları, tasmaları, oyuncakları derken bütçede belli bir miktar planlama yapmanız gerekecek. Özellikle Rottweiler tipi büyük ırk köpeklerin mama tüketimi de oldukça fazla. Aylık mama masrafını aslında köpeğinizin kilosuna göre planlayabilirsiniz. Ve bunun yanında veteriner ziyaretleri oluyor, parazit önleyiciler, belli başlı zamanlarda aşıları. Özellikle bunlar da bütçenizde önemli bir yer edinir. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Rottweiler'lar genellikle koruyucu yapılarıyla biliniyor ama doğru eğitimde Moka gibi sakin ve dost canlısı olabiliyorlar. Moka'yı eğer insanların olduğu bir ortamda izlediğinizde onlar oldukça kibar davranıyor. Diğer insanlara karşı davranışı oldukça sakin. Çünkü o an bir tetiklenmesi yok ve orada yapması gereken şey bir koruma güdüsü değil, sosyalleşmek. Bunun oldukça farkında. Bunu sağlamak için küçük yaşta, erken zamanlarda daha fazla sosyalleşme ve daha tutarlı bir eğitim gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ben özellikle köpeklerde pozitif pekiştirmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Bir ödül bağımlılığı değil ama pozitif olarak onu yaptığı doğru şeylerde pekiştirirseniz bu yaptığı şeyi daha doğru olarak algılayacak ve kötü şeylerden onu uzaklaştıracak bir süreci sizi götürecektir. Önemli olan şey tabii erken yaşta eğitime başlamak. Diğer bir soru da iki köpek bir arada yaşar mı oldu? Bence yaşayabilir. Ama burada önemli olan şey köpeklerinizin karakterleri ve sizin onlara karşı yönetiminiz. Yani sizi bu sürü güdüsünde nerede görüyor oldukları. Moka genelde diğer köpeklerle iyi anlaşıyor. Bugüne kadar herhangi bir farklı köpeğe karşı sorun olmadı. Sadece büyük bir ırk olduğu için karşıdaki köpeklere istemeden de olsa oynarken zarar verebiliyor. Ben özellikle buna dikkat ediyorum. Ve köpeği başka bir köpekle tanıştırırken biraz da onu ödüllendirmek gerekiyor bence. Hem ödül, yani bu pekiştirme olarak bahsettiğim şeyle bir bağ kurabiliyorlar. Moka temel komutları oldukça iyi biliyor. Otur, yat, bekle gibi komutlar hem onun güvenliği için hem de onun bizimle yaşaması için, bizim rahatımız için oldukça önemli. Ben köpeklerime kendim eğitim veriyorum. Bunu kısa ve sık zaman aralıklarında yapıyorum. Yani günde 10-15 dakikalık vakit ayırmam bunun için yeterli oluyor. Hem bu Moka'nın zihnini aktif tutuyor hem de onun aramızdaki bağı oldukça güçlendiriyor. Bunu bir oyuncakla, bir ödül mamasıyla birlikte yapmaya çalışıyorum. Çünkü bu eğitimi eğlenceli hale getiriyor ve onun için bir ödev olmaktan dışarı çıkartıyor. Şimdi Moka diğer köpeklerde ve sosyal alanlarda oldukça rahat bir hayvan. Bunun sebebi de onu küçükken sosyalleştirebiliyor olmamız. Pet shop'a vesaire götürdüğümüzde onu biraz daha özgür bırakarak orada agresyon sağlamamasını sağladık. Diğer hayvanların zararlı olmadıklarını, ona zarar vermeyeceklerini algılatmaya çalıştık. Özellikle farklı seslere, kokulara ve insanlara alışmasını istedik. Tabii bu onun görevini yaptığı alanın dışında olduğunda gerçekleştiği şeyler. Görevini yaptığı alanda, yani evimizin içerisinde kendi koruma zamanında bu şekilde davranmıyor. Bunu net olarak söyleyebilirim. Bu da ona verdiğimiz eğitimin karşılığında aldığımız bir başarı olduğunu düşünüyorum. Merak ettiğim şey sizin de köpeklerinizi nasıl sosyalleştirdiğiniz. Moka ile 10 dakikalık yürüyüşümüz burada bitiyor. Ama sorularınız varsa sorularınızı bana yorumlarda mutlaka iletin. Köpek sahibi olmak sabır, sevgi ve sorumluluk isteyen bir yolculuk. Ama şunu net olarak söyleyeyim, inanın her anda değiyor. Moka gibi bir dost hayatınızı tamamen değiştirebiliyor. Ona karşı gösterdiğiniz sevgi ve onun size göstermiş olduğu sevgi inanın karşılıksız kalmıyor. Sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalıştım ama hala merak ettikleriniz varsa yorumlara yazarsanız bir sonraki videoda, Moka ile çektiğim videoda bunları sizlerle birlikte konuşuruz. Bu videoların devamını gelmesi için lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Moka'ya da bir selam çakarsanız onu da çok mutlu edeceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve tüylü dostlarınıza iyi bakın.